No be happiness dance o. Na sadness dance be that. Sadness dance. E no be happy dance. This one na sad. If you see, you go dance o. Say this one no be money dance o, na stealing dance. Ah, steal and dance. Junojo. Steal and dance. Junojo. Steal and dance. My Ghanaian people, my Ghanaian people again. My Ghanaian people again, oh. Hey, una come, my Ghanaian people, come. Those my Ghanaians, make una come, make una come, make una come. In fact, una just still make my day. My people, this news, may I go straight to the news. This, I will still call him our brother, no matter what, he's still our brother. Still no be our brother o, but na body of Christ. Yes, yes, yes. This young man, I go leave the video for now. Make una still enjoy the dance. This one na still dance o. This one na, they say the guy, they catch am for camera where e dey steal. Yeah, na those I dey bring everything come to this my channel. Welcome to Naija Daughter TV. If today na your first time of coming across this channel, please do well to subscribe. Oh, join this beautiful family. Yes, so join this beautiful family. Yes. This, what I wan call am thief. Let me analyze him. You know, this our brothers, our sisters for Ghana, they catch this guy when he dey thief for camera. When he dey thief for camera, they catch am for their phone. Then as they catch am for their phone, they come go meet am, catch am. After they don catch am, I hope una understand. This boy, abi this man, he wan thief. As he wan thief for compound, for this person house, this person set camera for him house. Then the camera, he connect am to his phone. As connect am to him phone, I come say, "Ah, somebody dey steal, somebody wan thief something for my house. Somebody wan thief something for my house." Now he come go. Now they come catch am. As they come catch am, they no beat am o. Make una guess wetin they do am. They give am dance, dance, woto woto dance. They say this one na stealing dance o. This one no be enjoyment dance o. Now they give am. But you know say if na this thing, Ghanaian use am good o, because I first publish one of Ghanaian video like this for Esther Family TV. If you never get that channel, wetin you dey wait for? Go and follow me on that channel, okay? I published am last year, by this time last year, when one of our brothers still steal also. They're not my brother. I don't know them. But as far they are body of Christ, they are my brother. Okay? I publish am. They give am, when he thief, they give am work. After I finish work, they give am wife. After I finish, they give am food. They even, in fact, they let am baff. Charlie, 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 eh? They let Charlie, Charlie baff. Oh, also this one. That's why I bring this one come my table too. If una dey steal, una feel say if I thief for Ghana, and na just dance, they'll say me I dance. And na food, work, they'll say me I work. For the thief, one day for the owner. Many days for the thief, one day for the owner. Okay? Una no just feel say, ah, this particular community, if I thief, the only thing wey they dey do me na for me to go dance or na for me to go work. Be careful, because according to the news, the youth around the area, some youth, they say they no just say make e dey dance, make they bring am, they need to first beat am before e go dance. You dey see am? They say they need to first beat am. Imagine those set of people, na they first gbab am. Oh, your phone is too loud, mommy, papi. Make una pardon the background noise because na now I be mom. My children dey holiday, you know. Make una just pardon the background noise. Anyhow una see this, any of my video this period, make una take am for me. Okay, okay, okay. Una no fit say this particular community, they no dey beat. Then una go continue to dey steal. After una steal finish, they go say make una dance or they go say make una work. One day, many day for the thief, one day for the owner. Make una be careful. And if you dey out there, you dey always dey thief, try go look for hard work. If you no get money to go school, look for something doing that will fetch you money, not by stealing. Can you use stealing to take care of children? Can you use stealing to take care of your wife? Can you use stealing to do something? Forget those people when you dey see say they're big. If you steal by hungry, people go know. If you steal by open eye, I want to buy a Lamborghini, I want to buy the latest. No stealing is good o, but I'm just saying, you know, some people, they are hungry, real hungry. They our country, Africa, you know. They will see food, they want chop am. But thief na thief. Be very careful. Go and hustle. People dey use wheelbarrow take dey hustle. People dey use all kind of things take dey hustle. Go and hustle. If that thief no dey your blood, I no believe say you go thief am. That means condition can lead you to anything, but Don't let condition to lead you to steal. Steal is a bad thing. Steal is a bad thing. Mental health sef even better pass stealing. If you no know, mental health e better pass stealing. Stealing na be the worstest thing wey dem go count say this person dey thief. If you dey out there, please don't say because of Ghana, they will just catch you, they will give you food, they will say make you dance. Look at this guy take dey dance. Comment dey o. Some people say make e no go wrong. Some people say e just dey dance without no dance without. E be like say the thing no even shook am for liver, e come meme. Like say, hey, na dance, na this one I feel say I go do. Let's go to the comment section. One person say, and the where sabi dance. They say as e sabi dance. Another person say, I be think say na only Naija get this kind crew. A big shout out to all Ghanaians. Ghanaian and Nigeria, they be brother and sister o. They just be cat and rat. You know say, as husband and wife, they be cat and rat. If you want support, you collect your own. Na so Ghanaian and Nigeria be. Just leave all those things. Now read the comment in the comment section. He say na only Nigeria this no things dey happen. He say sadness dance, slap fit fly come from anywhere. They say sadness dance. Say in fact, slap fit come from anywhere wey you no even expect. E fit just come bye bye, you know. But I no believe say Ghanaian go do am o. And he get mind step, and he get man step. They laugh put. This one say man could very be dancing and getting paid easily. Yes, he can be dance. That is why I still tell am say make he go look for something. He can be a dancer on social media, and if he know how to dance and make people laugh, people go dey follow am, and he go still dey get pain than to dey steal. Steal is disease. Steal is stain. The highest thing in this world na be steal. How can you go and steal? Eh? How? Stealing. This is better than jungle justice to my people. Oh God, those my commenters. They say this is better than jungle justice. Okay, oh. Ghanaian and Nigeria, no difference. Oh. No, no difference. They say Ghanaian and Nigeria, no different. Are you sure? Drop it in the comment section. If you are a Ghanaian, do you think Ghanaian and Nigeria, there is no different? Do you think like that? Drop it in the comment section. If you are in Nigeria, do you think Nigeria and Ghanaian, there is no different? Drop it in the comment section. This person say Ghanaian and Nigeria, no different. Drop it in the comment section. Okay, dance away evil spirits of stealing. Dance away evil spirit. Oh yeah, oh yeah. Eh, eh. I'll still leave am in Nigeria. Eh. Yes. So they say make dance away evil spirit of stealing. Yes. Why he is dancing like he is proud of what he did. You see, they say why they dance. You know, all minds can never be the same. Like me, I look at him like somebody who dey nervous. That is who not dey okay. But other person dey look the video now like say he dey dance like someone who no even care. You say, why is he dancing like he is proud of what he did? Why he dey dance? He dey proud of wetin he do. Like me, I no look am say he dey proud because na wetin dey instruct am. They instruct am say make he dance. That is why he dey dance, you know. Everybody opinion is not the same. If this is madness dance, how deep will him happiness dance step be? He say, this person, as I understand, say if he can dance like this with sadness, and he sabi dance, in happy time, okay, how e go be? That is, he know how to dance, you know. That is true. My beautiful people, I will leave una with this one. Make una drop una comment in the comment section. Is it good to thief? Thief is not good, okay? Don't take Ghanaian love, abi how to put am. Some part of Ghanaian, I no believe say na all Ghanaian, I don't know. Say this particular state or society, you know, they no dey beat. Then you dey thief them. You just carry your open eye go. Be careful o. This one na my warning. Be very careful. Go and look for something do. If you look for something doing, God will answer your prayer. Why not? You must come out success. I know it's not easy in Africa, but put your hard work. Africa, there is poverty, there is riches. In fact, there is average. How you put your work, you will make it. In Africa, when they say no money, no money, many people for Africa, they live past many people when they live abroad. And that is true. Africa, when they feel say there is no money, many people dey there, they are well, well okay. Youth, they dey hustle without no bad thing, no 419, no Yahoo Plus, nothing, nothing. Legit work. Many youth dey that Africa when they still dey make am. Go and use your life do better things. Stop stealing. Stop to dey take wetin no belongs to you, because you no know your next step. May I do, may your enemy no go pass there. Be very careful. And if you know say no be your eye, you know sometimes you dey look and say, ah, this thing, you no just know when you take do am. You understand? Like some things wey you just do, put am for prayer. Ask God, any evil spirit, God should take it away from you. You no know when you take dey do am. If you that kind person, when you go do that thing finish, you go regret. Cry to your creator. Our heavenly Father is there to answer our prayer, to hear our prayer. Cry to him. He will answer your prayer. There is nothing our God cannot do. E no dey this world. Cry to God, okay? If you know say e no be your real face you take dey do, if you see this my video, you this brother wey e go thief when you dey dance. So if you jam this my video, be very careful, okay? No thief again. Put your prayer, put your hope in God. Go and work. Work, okay? Hustle pay. Legit work is the highest. You will have peace. You, in fact, no peace e get pass legit work, okay? Na this one na be my own advice wey I wan give you now, okay? I'll see you in my next video. Please drop, how many times I don tell you now? Drop your comment. Do you think Ghanaian and Nigeria, they are the same? Because that the comment section, now that comment na im drag me now. That's why I still repeat am. Do you think like that we are the same? Nothing really different, you know. I'll see you in my next video. Make una enjoy this our Charlie, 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 Charlie. Thief na thief o. Ah. If you steal, you go dance o. Say this one no be money dance o, na stealing dance. This one no be happiness dance o, na sadness dance be that. Sadness dance. E no be happy dance. This one na sadness. You steal, you go dance. This one na kpeke yeye life. Onye meme. Ah, steal and dance. Junojo. Steal and dance. Junojo. Steal and dance. Junojo. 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 Ju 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 ju. Last, last, na everybody go chop breakfast. Shayo.